Jeżeli chodzi o przebieg wydarzeń, no to mecz nam się trochę skomplikował w momencie, kiedy Fabian Pesecki doznał kontuzji. Musieliśmy zrobić wymuszoną zmianę, no i niestety straciliśmy bramkę grając w osłabieniu. Wiadomo, że w Pruszkowie nigdy nikomu nie jest łatwo o punkty. Chwała chłopakom za to, że pokazali charakter i potrafili odpowiedzieć, doprowadzić do remisu. Wydawało się, że mamy taki moment, w którym jesteśmy w stanie przejąć kontrolę przede wszystkim przy piłce i stwarzać dalej sytuację, ale niestety do końca pierwszej połowy nie stworzyliśmy tych sytuacji takich bardzo dogodnych zbyt wiele. Drugą połowę wchodzimy bardzo dobrze. Udaje nam się wchodzić w pole karne, utrzymać dłużej przy piłce i przede wszystkim złapać kontrolę w fazie przejściowej, w przejściu do obrony, bo w pierwszej połowie było wiele sytuacji, kiedy dostawaliśmy piłki za plecy, musieliśmy odbudowywać ustawienia i ten mecz był bardzo, bardzo chaotyczny. W drugiej połowie potrafiliśmy zostawać na połowie przeciwnika, blisko doskakiwać i odbierać piłkę, kontynuować akcję. No i mieliśmy bardzo dobrą sytuację, w której Jasper uderzał i Piotrek Misztalek zbijał piłkę. Tam chyba centymetry dzieliły Lewandowskiego od tego, żeby po prostu wbić piłkę do bramki, a ta piłka skoczyła. Dzisiaj na pewno chcemy więcej, ale trzeba też spojrzeć na to w ten sposób, że za mną 2 mecze wyjazdowe, w których zdobyliśmy 4 punkty. Wcześniej zespół we wszystkich meczach wyjazdowych zdobył tych punktów 4, więc ja staram się patrzeć na to pozytywnie. Mamy bardzo fajne spotkanie z Wisłą Kraków u siebie i mam nadzieję, że tam powalczymy o zwycięstwo i pokażemy się z dobrej strony. Myślę, że dzisiaj ten mecz nie był piękny. Myślę, że ten remis jest spravodlivý i wiedzieliśmy, że o każdy metr toho boiska to będzie walka, gdzie wygra ten, który strzeli tú bramku. Boli tam okazie, či už LKS malo i my. Som rád, že sme strelili bramku po situácii, ktorú sme trénovali v týgodňu. I byli tam závodníci, ktorí dostali šanci i zrobili ten gól, či už Maček peknou asistou, i Tabara, ktorý dzisiaj bardzo dobre vyglądali, pošel do toho meču a som rád, že strelil tú bramku. Myślę, że w prvej połowie trochę pri stracenej bránke sme mali zraneného alebo kontuzovaného hráča i z tego pramenil ten gól, kde sme sa nie za šibko posunuli i v pole karné po došrotkovaní sme dostali gól, pošli sme do przerwy za vyniku 1-1. Musím povedať, že ten meč bol o jednom góle, kto dá v druhej polovie. Bliže na początku toho meču bol LKS. Myslím, že dobrú asekuráciu obronil to Piotrik. I zmeny, ktoré sme zrobili v druhej polovie, či Valencia, Sokol, nám pomogli do tego, aby sme mohli my na konci toho meču byť šťastnejší. Lebo myslím, že Sokol mal 100% šancu i netrafil dobre do changeáru pivky tú střelu. I tak ten výnik sa končí remizem. Sme v situácii, kde musíme vážiť každý punkt i prvším razem sme nad tou zónou spadku, čo nás teší. I musíme všetko zrobiť do konce jesene, aby sme to utrzymali.